matindugpuan gabos, asin mogman nyatong sa baton, ang satuyang ginagalangan na Arsobispo kan Cáceres, moy Reverendissimo Rolando Octavo Tria Terona. Dasad sa pagselebrar niya to kan solemnidad kan gabos na mga banal, pasalamatan niya to sinda sa mga pagtabang ninda sa sato. Mantang padagos kitang nagbabaklay sa dalan nin kabanalan. Magkaburunyog kita sa pagdulot nin mga pamibion, tanganing makaarog kita sa mga banal. Ang satong danay na halimbawa sa pagbaklay niya to, digdi sa daga. Ang santami sa tapungon niyan, panginginutan kan sa tuyang ginagalangan na Arsobispo kan Arkidiocese kan Cáceres, moy Reverendissimo Rolando Octavos Tria Terona, OCDD, kaibahan ang mga pading konselebrante. Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpoon, kan Santa Misa. Domini,
Sa ngaran kang Ama, asin kang Aki, asin kang Espiritu Santo. Amen. Ang katinungan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na hapon sindo kabos mga tugan. Diyos marahay na po ko. Enot, ang misang ini, idinodolot ko para sa kabos tindong personal intensyon, especialmente para sa mga pamilya, para sa marahay na salud, kaginhawahan sa buhay, especialmente para sa mararom na pagtubod sa kagurangnan. Siring man, dinodolot kong misang ini kay ba mga padre ko celebrante para sa satong mga namumota na dagadan nangunya nagbalik na sa kabilang buhay. Inahagad niya to na may mabibigyan sa kagurangnan na itao sa inda ang kapangalohan na daing kasagkoran. Kaya mga tugang bilang banwaan kang kagurang ng Jesucristo, enot mag-umaw kita sa grasya ng ngunyan sineselebrar niya to ang solemnidad kan gabos ng mga santos. Siring man, mag-umaw magpasalamat kita sa biyaya o grasya kan pagtubod. Siring man sa grasya o biyaya na may igawa kitang kapasidad para ipamibi ang sa itong mga maktugang na buhay, siring man mga gadan. Kaya mga tugang, idoko ang payo. Ako untangon yan ang sa itong mga kasalaan. Tanganing magkani ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ang gabos mo kusog tabi, nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak ban lugod sa to ang Diyos na makakamhan. Asin, pakatawadaan sa tung mga kasalan. Darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Makanta kita gabos, inasa luwas, makanta. Let us sing together. Those outside, makusog. Kagurangan, maherak ka. Mag-umaw kita sa kagurangnan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan.
mamibig kita. O Diyos na makakamhan sagkod paman, na nagtugod sa mo, na magalang sa sarong selebrasyon kan mga merito, kan gabos mong mga banal, namimibig kami, nahuli kan dakol na mga paparamibig, warasan sa mo ang minamawot na kakadagyaan ning pakikipag-ulian sa imo. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imo kaki, nakaiba mong nabubuya sinagahade, kasarukan Espiritu Santo, Diyos sa gabos to kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa paghinanyo kan liturhiya kan mga tataramon. An mga naginguwa na mabuhay sa katanusan, an mga nagsasakit para sa Diyos, sinda ang tatawanin balos, hale sa kamurawayan, kan kordero na nag-atang man kan sa iyang buhay. Hinanyugan po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin kapahayagan. Dangan nahilin ko ang saro pang anghel na nag-iitaas, hale sa sirangan, dara ang selyo kan Diyos na buhay. Sa makusog na tingog, inapod kan anghel na ini, ang apat na anghel na tinawan nin Diyos, kan kapangyarihan sa pagraot kan daga asin dagat. Nagsabi ang anghel, dainin do pagrauton ang daga, ang dagat, o ang mga kahoy, sagkod na daita pa, na mamarkahan ang angog kan mga surugoon kan satong Diyos. Sinabi sa ko na 144,000 ang bilang kan mga tawong may marka sa angog kan selyo nin Diyos. Sindaan mga hale sa 12 tribo nin Israel. Pakatapos ay ni, nahiling ko ang dai mabilang na mga tao, hali sa gabos na rasa, tribo, nasyon, saka lengguwahe. Nagtindog sinda sa atubangan kan trono, asin kan kordero, nakagubing nin puti, saka may kapot na mga sanganin palma. Sinda gabos, nagkurahaw nin makusog. Ang kaligtasan, hali sa satong Diyos na nagtutukaw sa trono, asin hali sa kordero. Ang gabos na anghel nagtindog sa palibot kan trono, kan kamagurangan, saka kan apat na buhay na linalang. Nagdapa sinda sa atubangan kan trono, nagsamba sa Diyos, mantang nagsasabi, Amen. Sa satong Diyos, ang kaumawan, kamurawayan, kadunungan, pasasalamat, paggalang, kapangyarihan, asin kakusugan, sagkod paman. Amen. Hinapot ako kan saro sa mga kamagurangan, si Isay ang mga tawong ini na nakagubing nin puti, asin sa insindahali, sinimbag ko siya, daiko aram, ika ang nakakaaram. Sinabihan niya ako, ini ang mga tawong nakatagal sa makuring kasakitan. Linabahanin da ang sa indang mga gubing, asin pinaputi sa paagi kan dugo kan kordero. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Kagurangnan, ini ang banwaan na nagmamauot na mahiling an sa imong lalawgon. Kagurangnan, ini ang banwaan na nagmamawot na mahiling an sa imong lalawgon.
Sa diri ning kagurangnan ang kinaban, asin ang kapanoan kaiyan. Ang daga sa kaanggabos na nag-eerok diyan, huli ta pinatindog niya ini sa ibabaw nin kadagatan, asin pinamugtak sa ibabaw nin katubigan. Simba. Kagurangnan, inanbanwaan na nagmamawot na mahiling an sa imong lalawgon. Si Isayan matukad sa bulod ning kagurangnan. Si Isayan matindog sa banal niyang eerokan. Ang tawong malinig ang mga kamot, asin mabini ang puso. Andain nagsasamba sa mga Diyos-Diyos. Andain naggigibo nin putik na panuga. Simba. Kagurangnan, inianbanwaan na nagmamawot na mahiling an sa imong lalawgon. Aako niya ang bendisyon, hale sa kagurangnan, asin balos, hale sa Diyos. Sa iyang kaligtasan, siring kaini ang mga tao na naghahanap sa iya, naghahanap kan lalawgon kan Diyos ni Jacob. Simba. Kagurangnan, inianbanwaan na nagmamawot na mahiling an sa imong lalawgon. Kita na mga binunyagan ki Kristo, kita na mga aki kan Diyos, kaipuhan na maging maimbod sa kabuutan nin kagurangnan. Hinanyagon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Juan. Hilingon nindo kung guraano kadakula ang pagkamuot nin Diyos sa sato. Kun kaya, inapod kitang mga aki nin Diyos. Asin iyan, totoo. Dai kita midbid kan kinaban, ninhuli tabakong midbid ka iyan ang Diyos. Namumuotan kong mga tugang, ngunyan, mga aki na kita ni Diyos. Alagad, bako pang malinaw kung magiging ano kita. Alagad, aram ta na kung dumatong na si Kristo, magiging kitang arog sa iya. Huli na mahihiling ta siya kung si Isay talaga siya. An si Isay man na igwa kan paglaom na ini ki Kristo, nagdadanay na malinig, arog ki Kristo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrokyakan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo, susok ki San Mateo.
Pagkahiling sa mga katawuhan, nagtukad siya sa bukid. Pagtukaw, dinulokan sa iyang mga disipulos. Dagos, pagbukakan ngoso, nagtukdo sa inda, na ansabi, paladan ang mga dukha sa espiritu, hulit sa inda ang kahadean kan langit. Paladan ang mga nagbumundo, hulit sinda marahon. Paladan ang mga mahuyo, hulit sinda mamana kan daga. Paladan ang mga nagugutom, asin napapaha sa kasuriputan, hulit sinda babasugod. Paladan ang mga maheherakon, hulit sinda maheherakan. Paladan ang mga malinig ang puso, hulit sinda makakahiling sa Dios. Paladan ang mga parapatuninong, hulit sinda aapodon na mga aki kan Dios. Paladan ang mga tinutugis dahil sa kasuriputan, hulit sa inda ang kahadean kan langit. Paladan kamo pag kamo tuya-tuyaon ninda. Tugison asin pakarauton dahil sa kuya. Mag-ugma kamo asin magaya-gaya. Tadakula an sa idong balos sa langit. Siring tinugis ninda ang mga propeta na nainot sa indo. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo. Matukaw po sa paghinanyo kan homilya. Matukaw ang gabos, giraray Diyos maray na hapon sa inyong gabos, no? Enot, gusto ko magpasalamat kay Father Albert, ang satong kura paroko, sa pag-invitar sa sako para pamayuhan ang satong banal na misa sa pag-omaw niya to, pasasalamat natin sa kagurangnan, sa balaog kan mga santos, mga banal, siriman, ang satong misa na dinudulot niya to para sa satong mga tugang nagaran. Kitang gabos na mimibi na sinda makalaog na sa kadeyan kang Diyos. Amen? Mga tugang, ang sinesilibag na tungon yan, the solemnity of all the saints, ini sa rosa pinaka-importanting selebrasyon kang banal, nakambilog kang simbahan. No? Sinesilibag niya to mga tugang ang mga santos. Madalas pag sinasabi nga to mga saints, ang nasa isip lang niya to yung mga canonized saints. Ibig sabihin, yung mga diniklarakang simbahan na mga taong ini, mientras na sila nabubuhay, isinabuhay ang saindang pagtubod heroically, with sacrifice. Kaya ngunyan sila dinedeklara, kinokoronahan bilang mga saints of the church. Kaya alam na to ang manlain-lain na santo. Ma'am, can you name one saint? Sinong santa kilala mo? Isang santo? Name a saint. Ha? Saint Therese. Kayo po. Saint Lucy, sister. Sinong santa kilala mo? Ha? Sino? Saint Agnes. Ate, ikaw. Sinong santa kilala mo? Santa Maria. Deacon, sinong santa kilala mo? Sino? San Miguel. Kasi pala yun ang San Miguel eh. Ang bira ka. San Miguel. You see? So lahat kita may mga kilalang santo. Sa totoo lang, di ba pag nagpapabunyag kita ng mga aki, ano ang regulasyon ng simbahan? Dapat pangalan kang santo. No? Kaya Maria, mga bata, Lourdes, Fatima, di ba pangalan? Rosario, Agnes, pangalan ng mga santo o santa. No? Ang itinataon niya to sa mga aki. Pero ngunyan, dahil na yan totoo. Ngayon, ang mga millennials, ang mga magulang, pag nagpapabunyag ng mga aki nila, dahil na nila ginagamit ang pangalan ng santo, Teresa, Maria, Jose, wala na. Mga modern, ang mga palad ngayon ng mga kababaihan natin, mga
apple pie, sweetie pie, pizza pie, Oreo, candy, chiclet. Ang mga pangalan ngayon, nawawara na yung pangalan ng mga banal na itinatao sa sato. At sasabihin ko kung bakit gusto niya to ng simbahan na itaon niya to ang ngaral ka mga banal sa satong mga aki. So usually pag All Saints Day, yan ang naalala natin. Pero alam niyo ba mga tugang, nasosok kay San Pablo, kada taong binunyagan kay Kristo, siya o sinda, mga banal na. They are saints already. Yan ang sabi ni St. Paul, kamo mga binunyagan sa ngalan ni Kristo, kamo mga sumusunod kay Kristo, kamo mga banal kang kagurang ng Diyos. Because saints are those who follow Jesus. Amen? So, duha na. Kaya kitang gabos na binunyagan sa poder, sa kabagsikan kang bunyag, sa paagi sa Espiritu Santo, kita dineklara banal kang Diyos. Nang ibig sabihin, set aside. Itinabi, isinantabi, hindi na para sa mundo, para sa mga mararaot na gamit ang mundo, isinantabi para sa buhay na malinig, panukang pagkamot, buhay sosok sa mga palada na dangog niyato na tinukdo ni Kristo. So duha na, canonized saints at kitambunyagan. At may katulupang saints. Kaya nga all saints, todos los santos, sisay, yung mga day niya to aram ang pangaran, day niya to aram ang mukha, day niya to nabidbid, alagad, God knows that they live their life fully according to His will. Pero aram kang Diyos ng mga taong ini, siguro lola mo, nanay mo, tatay mo, tugang mo, pinsan mo, kapitbahay mo, dahil mo aram. Pero aram kang Diyos na sinda, mientras na nabubuhay, malinig ang puso, namumuhay sosok sa ibang pagtubod, maaraw magtabang sa kapwa, espesyalmente, dakula ang pagkamot sa kagurang ng Diyos, dakulang pagkamot sa simbahan. These are the unknown saints. Di natin aram, but in God's heart, sila mga santo. Kaya mga tugang sa mga kadakol-dakol na mga tugang niya itong nagpapahingaloha na, many of them, certainly, mga banal na sa langit. Alagad, meron din namang may kipuhang malinig pa sila, linigan pa sila. Kaya nga kita nagpapamisa para ma-release sinda sa sitwasyon ng kalinigan, purification, para sinda tulos-tulos makalaog na sa langit, maging banal ng Diyos. Gusto niyo ba na yan maghibo sa itong mga agaban na kamag-anak? Yes. Kaya kita nagbibisa, kaya kita nagpapangadji para sinda makalaog na sa kadayan kang Diyos. Amen? So yan, saint, binunyagan kitang gabos. May kaipuang mamuhay kita, sosog sa kabutan kang Diyos. Saint, yung mga canonized, dineklara kang simbahan, Saint Teresa ng Antonio, San Francisco, San Domenico. Saints, di na to aram, pero aram kang Diyos. Yan ang sinisirvate natin. Kasi yung mga canonized saint, may kanya-kanya na silang piyesta, hindi ba? Saint Francis, October 4. Saint Teresa, October 1. May kanya-kanya na sila, di ba? Pero yung all the saints, ngunyan yan, sinisirvate niya to. Sinda. Kaya wala pa kanya to, ang mga santo, mga banal na ini na nasa langit. Ngayon mga tugang, may hapot na importante. What do they do for us? Anong ginigibo ninda para sa sato? Anong relasyon ninda, mga banal, para sa itong nabubuhay sa lupa?
Aram nyo mga tugang, ang simbag diyan, sarong napakagandang katukduan kang simbahan o doktrina ng simbahan na tinatawag niya to Communion of Saints. Please repeat. Ibig sabihin, meron kitang mararon na ugnayan. Yung mga nagadan na, tayong nagbabaklay pa, nagdudusa pa, at ang mga glorioso na, victorioso na, naggana na kontra mararaot sa langit. Yung mga nasa langit, ipinamimibi kitang gabos para maging makusog kita, matatag kita, maging maimbod, matiyos, matihison kita para sa buhay ang satong pagtubod. Kitang nabubuhay, ipinamibi niya to, nagpapamisa tayo para sa mga tugang niya tong nagadan na, nangonyan aram niya to, nililinig pa, pinupurify pa sa purgatorio para sinda makalaog na sa langit. Bakit? Tataw may ugwa kitang doktrinang komunyon sa mga nasa langit, kitang digdisal daga, yung mga nasa purgatorio, sarong sagot lang. Sabi sa ikadong buhak, di nyo ba aram o hilingin nindo kung gaano katakula ang pagkamot kang kagurang ng Diyos sa indo na inapudang kamong aki kang Diyos. Do you not realize that you are God's children and that is the truth? Therefore, kita pamilya kang Diyos. Si sayang ama niya to, ang kagurang ng Diyos. Si sayang Diyos, ang Diyos ng pagkamot. God is love. And love is always communion. Amen? Pag mahal mo sa rong tao, nakikisaro ka sa iya. Magadan man siya o nabubuhay, nakikisa man kay siya. Harabin man siya o malapit, nakikisa ka. No? Yan, kaya nga, talo natin yung ibang mga reliyon dyan. Sa kanda, pag nagadan, wala na. Tayo dahiman. Magadan man si kuya, si ate, si lola, aram niya to. Padanay ang satong relasyon sa inda because of love. Kaya mamaya, paalala nyo, brother, kakantahin natin, sir, mamaya, hindi kita malilimutan. Together, hindi kita pababayaan. Okay, stop. That is love. Love never forgets. Love will not let you alone. Love will always be there with you. Amen? Kaya ang mga banal, nakikisarosa sa to. So, anong kanilang ginigibo? Number 1, sila mga reminders para sa to. Sabihin nito, reminders. Sinda mga? Reminders. Ano yun? Pinapagirundom sa sato ang satong bukasyon. Ano bang bukasyon niya to? Anong apod kang Diyos sa to? Nakitang gabos maging banal. Ano ibig sabihin ng magiging banal? Ang banal sa rong tao na bukas ang puso, siring man, nagiging masunod-sunod sa kagurang ng Diyos. Ginigibo niya ang kabutan kang Diyos. Sabi ni Jesucristo, mag-ero ka mo sa sakong puso. Kapag ginigibo nindo ang sakong mga tugon, ako tang Ama mag-eerok sa inyong mga puso. At kamo mag-eerok sa puso ko at Ama, siraman sa puso ko. Yan ang mga banal. So the saints remind us na dapat maging banal kita, magbaklay kita sa buhay ni always thinking of God, na ang Diyos ang sentro kang sa itong puso, kang sa itong buhay. Di ba yung nakarang linggo? Hinapunta si Jesus, kagurangan, ano ang pinakadakulang tugon? Ano sabi ni Jesus? Hindi ang pinakadakula. Mamutan ka sa iyong Diyos, ang buong isip, buong puso, yung spirito. Kamutan mo yung kapwa, tulad ng pagkampaw, kapot mo sa imong sadiri. Di ba? You love God with all your heart, mind, and soul. Ngayon, ang mga aki, technology, ang love nasa numero. Sasabihin lang, ikaw,
ang tingin ko sa mo, 143. Di ba? 143, I love you. Iba naman, 14344, I love you very much. Okay, 1432, I love you if may condition. O 1437, I love you because mayaman ka, pogi ka, magaling ka. Ha? Pero meron 1439, I love you in spite of. Mahal kita sa kabila ng pagkasalbahe mo, siraulo mo, baloko ka, makasalanan ka, pero mahal pa rin kita, mga tugang, iyan ang pagmamahal ni Kristo para sa sato. Amen? So the saints remind us of this. God is love. We are His children. We are all called to holiness, to do the will of God. Kaya di ka pwedeng maging Katoliko, tapos pro-diborsyo ka, pro-abortion ka, pro-dist ka, yung mga masasama, sinasabayan mo, o mga politiko natin, gumagawa ng mga bagay, hindi naman nakakatabang sa atin. Ayun ang confidential fund, ba't kailangan pa yan? Dahil natin utang. No? Okay. Number 2, ang mga tawag dito, banal, sila mga ehemplo natin. Examples. Again, sila mga examples. Ehemplo. Sabi ni Pope Paul VI, ngunyan, di na to kailangan gano ang mga teacher, kailangan natin ang mga exemplars. Magturo ka nga ng magaling, hindi mo naman ginigibo, walang susunod sa imo, hindi ba? Oh. Sasabihin ng anak, magsimba ka. Si tatay, si nanay, di naman nagsisimba. Di ba? Pero sila, dayman, kung ano sinabi nila, ginigibo nila. So, example sila, pinapagirundom sa sato, na totoo na ang grasya kan Diyos maaring maggana sa satong buhay. Example sila ng pagsulsol sa Diyos. Example sila ng pagpakumbaba. Example sila kang makapalana na binanggit ni Kristo. Kaya, look at the saints at masasabi mo, pwede pala, pwede. Samantala, ang Diablo sinasabi, hindi pwede, pare. Hindi pwede yan, hindi mo kaya yan. The saints are saying, ako mahina. Si San Agustin, babaero, pero naging santo. May anak sa labas, naging santo. Ehemplo sila na kapag ikaw mapagkumbaba, nagsusulsol, nagpapamibi, nagbabalik sa Diyos, magiging banal ka. Amen? At pangatlo, magtatapos na kita, sila mga intercessors. Again, they are, ano ibig sabihin? Alalay na to, katabang niya to, tinatabangan kita. Sinda nagdadara kang sa mga pamibi sa Diyos. Sinasabi ng protestante, di kailangan niya mga santo, magdasal ka dalang diretso sa Diyos. Pero sa buhay natin, di ba minsan, hingi ka kay mama, pinapadaan mo kay lola. Di ba? Si lola, anak, pagbigyan mo na yung anak mo, di ba? Tayo nga sa mundo, pinapadaan natin. Ganon din ang mga banal. Di mas sila nagtataho kang grasya. Di mas sila nagtataho. Pero sinda ang nagdi-deliver ng petition, sila nag-receive, sila nag-aabot sa atin. Walang pinag-iba yan sa, ano ba yun? LBC ba yun? Sabi natin. O yung mga Lazada. No? Yung nag-aabot. Kaya, they pray for us. Kaya tama na magkaigwa ka mong debosyon sa mga banal. Tama na apodan niyo siya para tabangan ka mo. Para maging masunod-sunod sa Diyos. Magkaigwa ka magayon na salud. Mapumagayon na pabumuhay. Tama. Because they are there to help us, especially para kita maging mga banal na aki kang Diyos. Amen? Amen. Alam niyo mga tugang, finally, sinasabi ng mga banal, saints always stayed with Jesus. Sinda, anuman ang pinagdaanan nila sa buhay, anuman ang namamatayan ninda, sinda parating kaiba ni Kristo.
Kung tano ang mahal na birin, nasa bitis kang krus, dan si Jesus nagtitiyos, nagadagagadan, uya ang makabanal. They were always staying with Jesus. Yan ang kailangan natin ngayon. Always stay close to Jesus. Because with Jesus, we are safe. Di ba yan ang bati natin itong panahon ng pandemya? Stay safe, di ba? Stay safe, na ba? Mara, stay safe ka. COVID ngayon. Kaya isang girlfriend sumurat sa boyfriend niya, mahaba. Pagkatapos ng surat, sabi ng girlfriend sa boyfriend, stay safe. Sabi ng boyfriend, stay safe ka. Safe ka sa akin, hindi ka naman nag-stay. Mga tugang, pag nag-stay ka kay Jesus, tulad ng mga gadan, ng mga banal, day ka lang magiging safe o ligtas, magiging saved ka. You will be saved and you will go straight into the kingdom of God because Jesus ang dalan pasiring sa kadayan kang Diyos. Amen? Kaya mga tugang, this is a time of rejoicing. Katakod-dako ng grasya kang Diyos sa taas, itinaw sa to ang mga santo. They are our friends, our supporters, our intercessors. Love them, call on them, and above all, follow their example para kitang gabos maging banal na aki kagagwarang Diyos. Amen. Viva todos los santos! Viva! Ura pa kanyato ang gabos sa mga santo mga tugang. Ngayon mga tugang, masilensyo kita. Magpasalamat kita sa grasya ng pagiging banal pagi sa bunyag. Ipamibinyato ang mga tugang nyatong kadan para sinda maging banal na sa kadian kang Diyos. Matindol ang gabos. Ipahiling niya tungonyan ang satong pagtubod, ang gabos pakusog tabi. Nagtutubod ako. Sa Diyos kakamhan, kagibo kan langit asin daga, kan gabos na nahiling asin da inahihiling, asin sa sarong kagurang na Jesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nilaman, huli kan Espiritu Santo, kay Virgen Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa sato kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin irinubong asin kan ikatulong aldaw, nabuhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tukan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Ang sa iyang kahadayaan daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kay bakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasaalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Bilang banwaan kan Dios sa kinaban,
Isaro niya to ang satuyang mga pamibi sa mga pamibikan kabos ng mga banal sa langit para sa mga pangangaipon ng katawuhan sa bilog na kinaban. Ang satong simbag mga tugang makasugtabi ang kabos, kagurang nan hinanyuga ang samung pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samung pamibi. Tanganing madarakan simbahan, ang gabos niyang kakian sa langit nun nakahadean. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga taong may marahay na buot, mag-ako kan tunay na buhay, asin kan nagdadanay na katuninungan, sa bagsik kan nakakaligtas na dugo ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang banal na Eucharistia, magwara sa to kan kusog na mabuhay sa katanusan, asin paglaom na makaayon sa gabos na mga banal sa langit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga pinapasakitan asin tinutugis, huli kan katanusan, magpadagos na magsarig sa dalan na linalakawan kan mga banal. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang gabos niya tong gadan, makaayon sa pag-iriba kan mga banal sa langit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Mga tugang, ipamibi niya tungonyan ang sa mga personal na intensyon o pamibi, siriman pamibi para sa satong mga pamilya, para sa satong parokya. Ama ning kabanalan asin biyaya, dinodolot niya mo sa imo ang samuyang mga pagarang, kaibakan mga pamibi ni Santa Maria, asin gabos na mga banal, mantang nagsasarig kami sa imong pagkaherak na ipinahayag sa buhay kan mga banal, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po, asin isusunod na ang pagdulot kan mga atak. Please, 2 lines offering, kung may gawa. Let us sing together, makusog tabi, makantang gabos. It's your servant come for glory.
Magpamibig kamo mga tugang tanganing ang sako, asinan sa idong atang, maakom lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ang mga atang na dinadolot mi sa paggalang kang gabos na mga banal, makarangga sa imo, asin warasan na kaming nagtutubot sa inda, ng mga mugtak na ang isip na day na magagadan, makamati kang sa indang pagkamakulog para sa samong kaligtasan, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Ang kagurangnan mapasayindong, Asin sa imong espiritu, itasan mga puso, initaos minasa kagurangnan. at pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigaw sindapat. Totoo maninigaw asin dapat matanos asin nakaliligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, o Diyos na makakamham na daing kasagkoran. Tas sa siring na pagkaherak, namutan mo ang kinab-an, sinugo mo sa mo ang paratubos bang sana, binuot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sa kasalaan. Tanganing mamutan mo, sa mo ang namutan mo sa aki, sa pagkuyog niya, binago kami para sa imong mga balaog na napatimasang imi sa pagkasala ni naing pagkuyog. Kaya kay bakan mga banal, kagurangnan kay bakan gabos da angeles asin santos, nagpapahayag ning pagtubod sa imo, maugmang nagsasabi. Kakusog tabi. All together. Magluhod po. Kagurangnan, ikan ang garang banal, burabot ding gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibig kami, pabanala kan ambon kang sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya na surigari na buot pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuhaning tinapay asin pagpasalamat pinaak ini,
asin itinao sa siya mga disipulos nang sabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa siya mga disipulos nang sabi, mag-ako ka magabos asin mag-inom ka ini. Taini ang kalis kang sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalang. Ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubo. Kaya kami nga nagrorondong kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay ng buhay asin kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapakadigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagarang na kaming nagpapakinabang kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Garunduma sa imong surugon. Siriman garunduma sa imong pagkaherap at sa mga tugang nagturog sa paglaong kan pagkabuhay liwat. Asin naggabos na mga gadan. Dahan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalagon. Kaya kami gabos, namimibi kami tanganing kaiban ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos sa santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, uli sa aki imo si Heso Kristo. Huli sa iyasin kay baniyasin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, kasarukan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. All together.
doon kan mga nakaliligtas na tugon. Asin pinatuod kan Diyos na nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ang gabos, dayaon sa langit. Ang gabos, pakanta. Pagananon ang ngaran mo. Magkakadean mo. Mangyari ang buot mo sa daga. Ninsiri sa langit. Ansamon agawa kami sa kabos na maraot na mibig kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kang sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasaalan, asin mandigtas sa kabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugbang paglaom asin pagdatong, kang samong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa imong kahadean, Keso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan, itinataw ko sa Indo. Hare pagilinga ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan. Asin papagkanugawa, na siya mapatuninong asin magkaboronyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagakade sa kapanahonan kan mga an katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninongan. Peace to all of you. Peace be with you. Kaheraki kami.
Uyan kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada mainapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, baka kung maninigo na ka magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Malinya po kita ninduwa sa pag-ako po kan banal na komunyon. Dua pong linya digdi sa tahaw. Salamat po.
Yuko ang payo, bow your heads. Mamibig kita, O Diyos, makangalas asin iyo sanang banal sa gabos mong mga banal. Kaming nagsasamba sa imo, nag-aarang kang sa imong grasya, nahuli kay ni, kaming nagkamit ning kabanalan sa kapanuan kang sa imong pagkamuot, makabalyo halis sa lamesang ini, sa mga pagparalakbay, pasiring sa bangkete, ning langit nun nabanwaan, uli kay Kristo, sa mong kaguranan. Amen. Responsorio para sa mga gadan, kaguranan sa imong dalisay na pagkamuot, mapasainda ang kapahingaluan na daing kasagkoran. Kagurangnan sa imong dalisay na pagkamuot, mapasaindaan kapahingaluan na daing kasagkuran. Mabalik sa mga paghukom, mabalik ka sa paghukom sa mga buhay asin gadan. Kagurangnan sa imong dalisay na pagkamuot, mapasaindaan kapahingaluan na daing kasagkuran. Kamurawayan sama asin sa aki asin sa Espiritu Santo. Kagurangnan sa imong dalisay na pagkamuot, mapasaindaan kapahingaluan na daing kasagkuran. Hulikan sa imong pagkanitawo, Kagurangnan ligtasan kami. hulikan sa imong pagkamundag, Kagurangnan ligtasan kami. hulikang pagbunyag sa imo asin sa imong pagayuno, Kagurangnan ligtasan kami. hulikan mga tiniyos mo sa krus, Kagurangnan ligtasan kami. hulikan sa imong pagkagadaan asin paglubong, Kagurangnan ligtasan kami. hulikan sa imong pagkabuhay liwat, Kagurangnan ligtasan kami. hulikan sa imong pagsakat sa kabarawayan ning Ama, Kagurangnan ligtasan kami. hulikan balawg ng Espiritu Santo, Kagurangnan ligtasan kami. hulikan sa imong pagbalik giraray pano ning kamurawayan. Kagurangnan ligtasan kami. Ang gabos makusog, Ama niya mo, Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakaanon sa raldaw, itaw mo sa muyang ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na rin kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. mga tugang, agadon niya to ang intersesyon kang sa tong mahal na ina, Auli de Peña, Francia. Ang gabos sa Ingles, Hail Mary! Full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. O Diyos, ning pagkamuot, ang katuninongan ning langit sa imong balaog, patawara ang samong mga tugang, asin gabos na nagadaan kay Kristo, iligtas mo sinda sa saindang mga kasalaan, makisumaro man lugod sinda kay Kristo, sa kamarawayan ning sa iyang pagkabuhay liwat, siya na kay bamong nabubuhay sinagahade, kasaro kang Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen.
kagurangnan mapasainda ang kapahingalowan na daing kasagkoran. Sa liwanag nin sa imong kamuraway. Mapasainda ang kapahingalowan na daing kasagkoran. Amen. Sa pagkaherak ng Diyos, mapasainda ang mga kalag asin sa gabos na magadan ang matuninong na kapahingalowan. Amen. Matukayo ang gabos ay nagtataram kang sa tuong kura paroko. Diyos maray na gabi po kaninyo ngamin. Maray na gabi po. Sa halawig na panahon po, ang satuyang parokya sa paagi kang sa paagi po di pang na sa paagi kang taon-taon na misa digdi sa Nabua Catholic Cemetery. Nagkaigwa po ning dakulang pribileyo na ang Senyor Asobispo po ang nagmimisa. Kaya ini po dakulang kaugmahan niya to na day kita permi kitang nagkakaigwakan pagkakataon na ini na mahinanyog ang mensahe kan sa tuyang Arsobispo. Asin ngunyan, liwat nakadaw kita ning magayon asin hararom na refleksyon asin pagpagirumdum sa tuya kan sa tuyang pangapudan na maging banal. Kaya sa pagkakataon na ini sa kuya pang pinapasalamatan ang sa tuyang Arsobispo sa pagtao sa tuya kang dakulang biyayang ini asin kan sa iyang presensya. Salamat po among Rolly sa imong presensya. Siring man sa kuyang pinapasalamatan ang sa kong mga katuwang na padi asin ang konselebrante ngunyan, ang mga diakono, ang mga liturgical ministers, readers, lay ministers, ang choir, ang cantati domino, ang mga decorators, asin iba pa ang live streamers na nagi pong available ang misang ini sa mga yaon sa harong. Siring man, bot kong gamitan ang pagkakataon na ini na magpasalamat sa na nagmamantiner po kang sementeryong ini. Siguro na itapanad dangog na day ko man na ipahayag in public ang pasasalamat sa tuyang supporterero yaon digdi si Manuel Julian Pentecostes asin ang sa iyang agom mga silensyong nagpapasiguro na maging malinig asin ayos ang satuyang sementeryo. Kaya sa tuyang pasalamatan sindagabos, palakpakan po natin sila. Sharing man, kamo po gabos na padagos na nagsusuporta. Puon po kang Triduota, kang pizza, kan Domingo, pizza 30, pizza 29, hasta ngunyan, sa padagos po nindong pagsuporta sa paagikan pagpamisa, ini po dakulang tabang tanganing maging makahulugan, solemne, asin maging meritorious po ang satuyang pagselebrar asin pagrumdum kan sa tuyang mga namumutan sa buhay. Sa indo po gabos na nakasumaro sa misang ini, salamat po kaninyong amin. Ngayon mga tugang, isipon niya to, halos sa itong puso, dahil lang sa isip, ang sa to mga namumutan na gadan, awiton niya to ang hindi kita kalilimutan. Kita mailimutan. Mosong tawi, kapos. Hindi kita papabayaan.
Ipasilensyo kita and let us think of our beloved departed. Ang sakong solemne pagbendisyon, bendisyon din para sa iyong mga pamilya, especialmente sa mga naghihela na sa iyong mga arong o kamong nasa loob kang simbahan. Pidukom payo para sa pagbendisyon. Ang kaguranan mapasahindong, Asin sa imong Espiritu, bendisyonan man lugod kamo kang Diyos na makakamhan, magpapangrus, anama, asin ang aking, asin ang Espiritu Santo. salamat sa Diyos. Please hold hands. Maghawak ka mo ng kamot. Hold hands. Hawak-hawak. Awito niya to. Taisi Simon, bubo, para sa sading lamang. Taisi Simon, nagagadam, para sa sadiri lamang. Makosok, kita kapos may paninimbagan sa langwa sa loob. Kita kapos rito ng Diyos sa pagkamo. Viva la Virgen! Viva! Viva el Camarada de Santo Cruz! Viva! Viva San Jose! Viva! Viva ang gabos ng mga santos! Viva! Happy Fiesta, Diyos Babalos, Diyos Baray na Banggi, sa Indong Gabos.